Go. Yes. Radhika Prabhu. Obeisance solution. Radhika Prabhu. Today until 7:15, I'm going to translate, and then Chaitanya Mangala Mataji. Thank you very much. So I will just chant quickly the Shrima, the prayers. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Dirivaradhari Gopi Jana Vallabha Dirivaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Hare Krishna. Is everything okay with the connection? Hi, okay です。Okay. So I will just directly chant. Tyaktva Jashtim Sutam Vitam Vigyar Bhakavatsalaha Jesha Kilatam Badhum Damnatam Viryako Vidaha. Tyaktva So maybe somebody can try if you like. 出しろか Uh-huh. Sorry. Where is the text? Text はありましたっけごめんなさい。We have been reading Bhagavatam. It's a count to 10. 10, 9, 12? 12, yes. Oh, but text is not pasted here, I think. テキストありますか皆さん。あれテキストペーストがない。ないですね。うん。アナンダムルティさんは一応翻訳送ってあるから。そうなんですけどね、私のね、私のね、スマホ、パソコン今 Mac で開けてると文字化けしちゃってね、どこかわかんなくなっちゃうんです。そうなんだ。私、翻訳してるのと、こっちと全然違うコンピュータ使って、翻訳の方は、うちの主人と一緒にやってるから、スカイプ入れちゃうとおかしくなるんで、それで、こう、ペーストが直接できないんですよね。で、頼んでるんですよ。はい。まあ、家の事情なんだけど、読んでいただいて、その間に私、なんとかちょっとやってみます。ペーストできます？どうでしょう、ちょっとやってみますね。他の方で誰か、あれですもんね。じゃあちょっと見てみます。ちょっとスマホからできるかどうかわかんないんですけど、やってみます。じゃあ、読みます。はい。Tyaktva yastim sutam vitam vigya yarbaka vatsara yeshu kakiratam batuma
ダンナタトビリヤコビダ。Radhika Prabhu, Yes. can you go to the word to word? Okay. Tyaktva, Tyaktava, throwing away. 捨てて。Jashtim, Yashtim, the stick in hand. 手に持っている棒を。Sutam, スタン、 her son. 彼女の息子を。Bhitam, ビータン、 considering her son's great fear. 自分の息子の大きな恐れを考えて。Vigyaya, リギャーや understanding. 理解している。 Arbhakavatsala, アルバカバッツァラ、 the most affectionate mother of Krishna. 最も愛情のあるクリシュナの母。Iyesha, イエシャー、 desired. 望んだ。 Kila, キラ、 indeed. 実に。 Tam, タン、 Krishna. クリシュナを。 Badum, バドゥン、 to bind. 縛るために。 Damna, ダーマナ、 with a rope. 縄で。 Atadvirya kovida, アータトビリヤコビダ、 without knowledge of the Supreme Personality of Godhead because of intense love for Krishna. クリシュナへの激しい愛のため、最高に強力な人格心であると知らずに。じゃあ、ナンダムルティさん、ペーストありがとうございます。続きお願いします。はい。OK。So, I have to apologize for something. I have raised a small bird and I have to let him into the room. Otherwise he's going to make so much noise. So he's going to be maybe sitting on my shoulder, but he will be quiet. But he's very loud right now. で謝罪しないといけないのが、鳥さんが、なんかお母さんが飼ってるのかな。それで、その鳥さんが、ちょっともしかして、いつもは静かなんですけど、ちょっと今ちょっと声が大きいです。He's going to be, we're going to send him to freedom within a week. I have him for about a month, But when he's in the room, in the same room with me, then he's quiet. 一緒の部屋にいるときは静かなんですけど、肩に乗ったりとか、でもちょっと離れたりしたらすごいうるさかったりすると。で、なんか1ヶ月ぐらい飼ってて、あと数週間でなんか、解放されるらしいんですけども。He fell from a nest and we picked him up when he was like a couple of weeks old. And then I just fed him for 6 weeks, So that's the story about bird. なんか、Mother Yasoda was always overwhelmed by intense love for Krishna, not knowing who Krishna was or how powerful he was. Because of material affection for Krishna, she never even cared to know who he was. Therefore, when she saw that her son had become excessively afraid, she threw the stick away and desired to bind him so that he would not commit any further naughty activities. 翻訳です。母ヤショーダーは、クリシュナがどんなに力があられるのかを知らずに、クリシュナへの激しい愛によって常に圧倒されていた。クリシュナへの母性愛ゆえに、主がどなたであるのかを知ろうとさえ思わなかった。ゆえに自分の息子があまりにも怖がっているのを見て、棒を捨て、主がこれ以上いたずらをしないように主を縛る決心をした。Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Mother Yasoda wanted to bind Krishna not in order to chastise him, but because she thought that the child was so restless that he might leave the house in fear. There would be another disturbance. Therefore, because of full affection, to stop Krishna from leaving the house, she wanted to bind him with rope. Mother Yasoda wanted to impress upon Krishna
that since he was afraid merely to see her stick, he should not perform such disturbing activities as breaking the container of yogurt and butter and distributing its contents to the monkeys. Mother Yashoda did not care to understand who Krishna was and how his power spreads everywhere. This is the example of pure love for Krishna. 解説です。母ヤショーダーは、クリシュナを叱るのではなく、子供が決してじっとしていないので、主が家を恐れて家を出るのではないかと思い、クリシュナを縛りたいと思いました。それは別の障害になるはずです。ですから、完全な愛情ゆえに、クリシュナが家を見捨てるのを止めるために、彼女は主を縄で縛りたかったのでした。主がただ棒をご覧になっただけで非常に怖がられたので、ヨーグルトとバターの入れ物を壊し、その中身を猿たちに配るような、そのような旗迷惑な行為をすべきではないということを、母ヤショーダはクリシュナに印象づけたかっただけでした。母ヤショーダはクリシュナがどなたで、どのように主の力があらゆる場所に広がっているなどは気にしませんでした。これがクリシュナへの純粋な愛のお手本です。はい。Tyaktva jashtim sutam bhitam vigyar bhakavatsalaha yesha kilam tabadhum damna tadvirya kovidaha. Mother Yashoda was always overwhelmed by intense love for Krishna, not knowing who Krishna was or how powerful he was. Because of material affection for Krishna, she never even cared to know who he was. Therefore, when she saw that her son had become excessively afraid, she threw the stick away and desired to bind him so that he would not commit any further nadi activities. 母ヤショーダはクリシュナがどんなに力があられるのかを知らずに、クリシュナへの激しい愛によって常に圧倒されていた。クリシュナへの母性愛ゆえに、主がどなたであるのかを知ろうとさえ思わなかった。ゆえに、自分の息子があまりにも怖がっているのを見て、棒を捨て、主がこれ以上いたずらをしないように、主を縛る決心をした。Om Agyanatimirandasya Gyanam Janashalakaya Chakshurmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah. He Krishna Karuna Sindhu Dino Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute. Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Sri Sri Radha Govinda Sri Sri Radha Gopi Vallabha Sri Sri Radha Giridhari. Oh. Vanchakalpatrubhyascha kripasindhubhyevacha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhagavate Lokanatha Swami Namane namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhagavate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirveshesha Sunnevali Paschateleshtarane. So we are at the very intimate and wonderful part of the Srimad Bhagavatam when we're discussing the rasas and leelas experience between the Lord and his intimate devotees in Vrindavan. で、ここではとても大事な説が語られて、とても大事なパスタイムが語られているところです。ここはラーサリーラといって、ブリンダーバンで主の親密な交際者と一緒にクリシュナが遊戯を繰り広げているところです。Yad bhayad vati vato yam suryastapiti yad bhayat tad bhayad varshate devo bhaguno bhati yad bhayat. Another verse from the Bhagavatam describing out of fear of the Supreme Personality of Godhead, the wind blows. で、バガバタムの別の箇所のところに今述べたような説があって、その説の意味というのは、主を恐れて風は吹く。And out of fear of him, the sun shines. で、主を恐れて太陽が照らす。And out of fear of him, the rain pours forth showers. で、主を恐れて雨が降る。
And out of fear of him, the host of heavenly bodies shed their luster. で、何のラスター ?Which ラスター ?Sorry. Luster, like Yeah, humans ラスター of the Supreme Personality of Godhead. The heavenly planets, they allow for some of the advanced living entities to be luster, to be effulgent. So the effulgent is also given to the living entities out of fear of the Supreme Lord. はい。で、その主を恐れて天界の惑星が光り輝く。で、その光り輝くという、その光輝というのも、すべて思考人格心の力によって、恐れによって出ているということです。So we can see the very wonderful position of such an intimate devotee and such a exalted devotee of the Lord as Mother Yasoda. で、私たちはここで、とても高貴な母ヤショダという、高貴な献身者の例を見ることができます。Because in front of Mother Yasoda, the Supreme Lord becomes helpless, beautiful little child who is fearful of his own parent. なぜならば、母ヤショダが原因となって、思考主はもうヘルプレスで、とても美しい一人の子供、親を恐れる一人の、もう他に助けられない、そういう子供の、その弱い子供の要素になるからです。And we can, just to illustrate this beautiful pastime when Mother Yashoda is running after Krishna, perspiring. で、母ヤショーダはクリシュナを、捕まえようとして、それで、汗をかいていました。And then when Mother Yashoda catch up with Krishna, Krishna suddenly becomes afraid and exhibit the pastimes of crying in fear. そして母ヤショーダに捕まった途端にクリシュナは母親を恐れる、そういう要素、恐れて、それで泣き出すという要素に変わりました。そういうパスタイムを見せました。And the black mascara, the outline which the mothers in India they outline the eyes of their children with a little bit of like a black mascara. So that mascara got smeared over Krishna's face and which was mixed with the tears. So his face was all kind of dirty with the mascara, spread it all over his face. But because of the most attractive, beautiful face of Krishna, it became amazing moment experience between the mother and between her child Krishna. で、そこで泣いて、涙と一緒にインドのお母様、赤ちゃんとか子供に目の周りに黒いマスカラを塗るんですが、その、マスカラを塗っているので、泣いた時に一緒に流れていって、でも顔が真っ黒になって、汚くなって、で、汚れて、そういう顔を見て、で、その顔というのは最も美しくって、お母さんと、その子供のやりとりの中でも、本当に美しいお顔でした。We are followers of the residents of Vrindavan, and in these pastimes, we can take an example for the forefront of our performance of devotional service. That we can see how basically these devotees like Mother Yasoda, Nanda Maharaj, the gopis, and especially Srimati Radharani, those kind of devotees, they are overwhelmed by love for Krishna. で、ここでのそのブリンダーバンの例、つまり特に、とてもその偉大な献身者の献身奉仕の例、つまりヤショーダやナンダマハラージやゴーピーたちやラダラニが
がこの愛に圧倒されている、その様子を私たちは見ることができて、その足跡に従うことができます。And they don't really know who Krishna really is. And they also don't care who Krishna is. そして彼らは、シュークリシュナが一体実際にはどういう人物かということを知らないし、またどういう人物かということを気にもかけていません。So the nature of a pure devotee is that he doesn't have any particular plan to become master of anything, master of knowledge, master of some kind of environment, master of another person. Pure devotion is symptomized by a person or any pure devotee to simply care to please Krishna. で、実際に偉大なディボーティーというのは、純粋なディボーティーというのは、何かの主人になろうとはしません。つまり、知識の主人になろうともしないし、環境を支配しようともしないし、また他者をコントロールしようとすることもないし、まただから何かの、そういう兆候を支配しようとはしません。ただ、その人は、クリシュナに喜んでいただくこと、それだけに関心があります。Anukulena Krishnanushilanam Bhakti Uttama Anabhilashita Shunyam Jnana Karmanyanavartam Anukulena Shilanam Krishna Anukulena Shilanam it's a verse from Nectar of Devotion, which is describing that pure devotion is signified by absence of any intellectual or karmic influences. なので、その純粋なディボーティーの定義がネクター・オブ・ディボーションに説明されていますが、どのようなカルマの影響も受けていない、そのような純粋なバクティのことを純粋なバクティと呼んでいます。So, this is a very great lesson for us because we, in the material world where we practice in Krishna consciousness, in middle of this material energy, we have so many opportunities in relationship wise, in our devotional family to practice the art of being able to relate to each other on a platform of devotional service, on platform of devotional culture, so we can qualify ourselves to eventually go back to Krishna in Goloka Vrindavan. 物質界に生きる私たちも、このディボーティーとして、いろいろなその物質的なエネルギーの中で、誰かと関係性を持って、家族などと一緒にやっていかなければならなくて、その関係性の中で私たちは、ディボーティーの文化やディボーティーの暮らしを練習することができます。そのことによって、徐々にクリシュナに近づいていくということになります。In material world, we are surrounded by industries. By industries means organized efforts to create situation where someone takes a certain post of power. で、私たちは今、いろいろな産業に囲まれていますが、そうやって産業に囲まれているっていうのはどういうことかというと、誰かがオーガナイズして、誰かがそこに力をもたらして、誰かの支配下のもとに何かが作られている。そういったものの環境の、それに囲まれて暮らしています。So we are surrounded by situations where different living entities are being empowered to control different situations in material world. で、この物質界において、何か生命体によって何かがコントロールされているというものに囲まれています。And this is exactly the opposite of the function or
between the nature of pure devotional culture. これは純粋な献身者の同士のその社会の全く正反対のことが起こっています。Even when we running an institution like Srila Prabhupada's International Society for Krishna Consciousness, it requires management. It requires a structure to manage, to control certain departments, to organize, and to manage that kind of affair. で、たとえ組織、例えばイスコンという組織一つをとっても、この物質界にある限り、そのマネージメントを誰かがしないといけない。マネージメントの部分が必要で、そういう構造になっていて、誰かがそのコントロールしてオーガナイズしていく必要というのがあります。And of course it is necessary, but it's very, we should be very, very careful to perform those activities of management with utmost effort to do things with the best level of our pure devotional intentions. で、そういうマネジメントをしなければいけないんですけども、する際にもとても注意深くあらねばなりません。というのが、それらを行うにあたって、純粋な献身奉仕の動機で可能な限り行うように努めなければならないからです。Because if we really want to follow the footsteps of the pure devotees of Goloka Vrindavan, like Mother Yasoda, like Nanda Maharaj, like Srimati Radharani, who is the leader of pure devotional service. なぜならば、私たちはこの純粋な献身者、ブリンダーバンの母ヤショーダやナンダマハラージ、そしてラダラーニの足跡に従って見習っていきたいからです。Then we have to forget as much we can all the possible values connected to the material world. なので、物質に関連するすべてのことを可能な限り忘れる必要があります。Someone just recently sent me some very nice devotees. Recently sent me some verse from Vrindavan Mahimamrita, which basically was describing that you should forget everything connected to the material world. で、そのブリンダバンマヒマムリタという経典を誰かが説明していて、その中で説明されていたんですが、可能な限り物質に関連した物事を忘れ去ってしまわないといけないと説明していました。Forget those things which are attractive and beautiful. で、それらはとても魅力的で、また美しく見える。And of course, forget things or don't see things which are unattractive and bad. Pardon? Sorry. Forget and don't pay attention to the things which are unattractive and bad. で、その魅力的でないものや、悪いものに、魅力を感じないことに、何ですか？You know, like some things are very attractive in the material world, some people are not very attractive. For example, we have wars. We have something going on in Ukraine, for example, now. We have some things which may be very beautiful and attractive also going on in the world. But everything, all this collectively, is part of the material world. And we should just simply not become aware. We should not pay too much attention to such things. はい。で、物質界にはもちろん美しくて魅力的なものもあれば、また自分にとって魅力的でない、むしろ悪いものって、良くないものに見えるものもたくさんあります。例えば、戦争、ウクライナとの間で行われている戦争など。で、そのどちらにもあまりにもそこに注意を向けすぎるのではなくて、もちろんそれらの現象に気づくことはいいんですけれども、そこにそれらのその集合体にあまりに気を取られないようにするべきです。What is the nature of
activities of Mother Yasoda, she is performing her service, her seva to the Lord, being completely selfless, forgetful of him being the Supreme Personality of Godhead, and forgetful of everything else. She simply lives for satisfaction of Krishna. で、母ヤショーダは、もう完全にクリシュナへの献身奉仕、つまりクリシュナを喜ばせるための活動にだけ没頭していたので、全くそこには自己中心性がありませんでした。そして、完全に神、思考人格心であるということを忘れていました。Srila Prabhupada said before he departed from this world, he said how you put a test to please me. If you want to really please me, then learn the art of cooperation as the devotees in this devotional family. シュリラ・プラッパーダはこの世を他界される前におっしゃいました。もし私を喜ばせたいならば、ディボーティ同士の中で協力するということを、そのディボーティの家族間の中、ディボーティファミリーの中で協力し合うということを学びなさい。With the increasing influence of Kali Yuga, obviously the cooperation between living entities become more difficult. で、カリユガが進めば進むほど、この協力というのはもっと難しくなっていきます。And it becomes less personal, increasingly less personal, the relationship between living entities. そして、その個人というのが、個人的というのがあまり、少なくなって、薄くなってきてしまいます。And because we live in the material world, despite of being a devotees and making effort of becoming purified and engaged in our devotional services, we have to really be ready to take these tests in our relationship to other devotees, in order for us to qualify ourselves to be really the followers of Mother Yasoda and the pure devotees, which Krishna is surrounded by. で、この物質界に私たちがなぜいるかというと、自分自身を浄化して、これら数々のテスト試練を受けるためです。で、そして、その最後に、純粋な献身者、つまりヤショーダを筆頭とするこれらの献身者に、純粋な献身者に従っていくことです。なので、ディボーティとの関係の中で私たちは、彼らの足跡に従って純粋な献身奉仕をしていかねばなりません。Performing a devotional service in a company, in association with the devotees, is one of the most powerful way of self-purification. で、ディボーティとの関係の中で、献身奉仕をするというのは、最も強力な、浄化の一つです。For example, the book distribution was always the platform when we can practice self-purification, becoming more personal and become conversant with the inner self, understanding ourselves inside, was always one of the fastest way of spiritual progress by going out on the street and performing Sankirtan Yagya book distribution. で、その本配りというのもそのうちの一つで、最も浄化力のある、方法で、その個人的に、誰かと、関係を結んで、そして、個人的に自分の内側にある、そのクリシュナ意識をもっと発展させるための、その内側を見つめるための最も早い浄化力のある道です。Actually, Anandamurti Mataji was, when Navina Nirada was giving class, she was asking a question, that we sometimes don't feel. It's hard to go out. We feel like we don't want to go out because there's that challenge, like, jumping in a cold water. Because it is every time challenge to stop a living entity who is in Maya
and take that challenge to convince him, to transform him for that moment when we exchanging with him. で、アナンダ・ムルティが、ナビナ・ニラダ・プラブが法話をされてた時に、質問、してたように、してましたけれども、いつも、行きたくないと思う。本配りに出かけたくないと思う。それはなぜかというと、いつも、この、冷たい水に、いきなり飛び込むようなもので、このマーヤの中に追われてしまっている人を止めて、で、その人に、いきなりその人を説得して、で、その人に、チャレンジしないといけない。そういう挑戦をしないといけない。だからです。First of all, we had actually a discussion with Navina after the class, and we were both saying, we all experience it every single time we go on Sankirtan. I do experience it, and Navina also said, I experience it also. It is challenge to go out every day. I see. I never thought like Navina Nirada also, Prabhu has also fear. Yeah. Experiences this because Yeah. it is always, especially when you really prepared doing well, at that day you will feel very less confident, a little. This is if you start to feel too confident and too sure that you will do well, you never do well that day. で、そのクラスの後にナミナニラダプラブとラディカプラブは、お話をしてたんですけれども、ナミナニラダプラブも、また、ラディカプラブも、毎日、出かけていく、時にはやっぱり恐れを感じるし、で、その中で、恐れを感じますと。で、おっしゃったので、私が、そうなんですかって言ったら、そうです。それは、もし、あまりにも、準備がしっかり整ってたら、そんなに恐れは感じませんけれども。で、めちゃくちゃ準備整いすぎていてもまた、うまく、決して必ずうまくいくと思ったらうまくいかないし、で、そういうもんです。But let's give a little thought why we are not doing well when we feel too confident. Because if we feel that we have certain control, that we can control something on the street, which is manifested between the living entities and us, it means that we are trying to control something which only Krishna controls. で、なぜあまりにも準備しすぎて、うまくいかないのかという、あまりにも自信があるときにうまくいかないのかっていうのをもう少し説明しますが、それは、何かそのコントロールを自分が道端で起こる状況について、コントロールをしようとしているからです。本当はそのクリシュナがコントロールするものなのに、自分がコントロールしようとするから。Actually, any kind of attempt of humility is attractive to even people who don't know what humility is. Can you say again? Sorry. Any attempt to humility, any attempt, even if you try to be humble, or if you feel that less confidence feeling, if you're less confident, that kind of humility is attractive actually to the living entities. で、例えば、謙虚さを身につけたいと思う、謙虚になりたいと思うとき、もしくは、自信がないっていうふうに、思っている自分、そういう自分っていうのは、もしくはその謙虚になりたいと思っている自分っていうのは、人々にとってはその人は、そういう性質、その人のそういう性質っていうのは、魅力がある。魅力を感じます。And because it is difficult to go on the street, it is not that difficult to feel less confident. Because it's difficult to go on the street and face the challenge of the material energy. で、外に行くときに、自信がないということっていうのは、それは当たり前というか、なぜならば、そこに、出かけていく。
って外の物質のエネルギーに直接さらされに行くっていうのは、そのために出かけていくっていうのはものすごく難しい。誰にとってもその自信がないものです。Chanting attentively our rounds before we go to Sanketan will naturally create a quite strong feeling of humility if we really attentive of chanting the holy name. で、もう本当に、謙虚に、唱えるっていうことを出かけていく前に、すれば、それは、集中してそれをすれば、出かけていく際に、その謙虚な姿勢というのを身につけることができます。And also it gives us the power, a little strength of attachment. で、attachment, to feel detached from self-accomplishment or feeling detached of some kind of goal or desire, desire which may be material. で、それと同時にそのチャンティングを集中してすることによって、その自分っていうところに執着を持っていたり、ゴールや望み、こんだけしたいとか、そういう、ことの、その物質的な望みに執着しているとしたら、そういう物質的なものから無執着になることを助けてくれます。And then when we meet the living entity, there are two false egos in play. We have false ego, even though we practice Krishna consciousness and we chant and read, and we still are influenced by the different, to a certain degree, by false identification. And the living entity in the material world is definitely influenced by false ego. So it's in our hand to have the strength in that moment to transform, to win the conflict zone, to win it for Krishna, that we can control our false ego and we can control the false ego of that living entity. That moment is the purification moment in book distribution. 全部は訳がちょっと難しすぎてわかんないんですけど、生命体が、外に出て行って、ある生命体に出会うときに、二つの偽の自我が存在します。一つは自分の偽の自我で、もう一つはその相手に対している、その相手の偽の自我です。で、私たちはクリシュナ意識を練習していたとしても、ある程度偽の自我というのは必ずあって、で、そこに、あるんですね。で、もう一つ出会う、その道端の人たち。その人たちはもちろん当然のようにその偽の自我があります。その偽の自我の二者が、クリシュナの方に、クリシュナ意識に変容していくっていうのは、その私たちにかかっている。おっしゃったのかな。So, I didn't get the point. I understand there is false ego of us and there of devotee and there is false ego of the people on the street. Yes. And then we should transfer. The devotee he is challenged by the he has to control his own false ego. And he has to also control in conversation the false ego of that living entity. That power comes from chanting and hearing. If we attentively hear and chant, we will have the influence, we will have the potency to control our false ego and false ego of that living entity. And this way, the living entity becomes attracted by way of his pure by his pure consciousness, which all the living entities have to a certain extent. Is it understandable? いや。で、その二者の自分と相手の偽の自我というのをコントロールする、その力はディボーティによって、そのディボーティがその前に実践している聞くこと、唱えることを集中してやることによって得られる力、その力によって、その偽の自我をコントロールして、純粋な意識を
目覚めさせることができます。その相手の純粋な意識というのは、どんな生命体も必ずしも多かれ少なかれ持っている。それを引き出すことができます。Then, by controlling it ourselves, it's actually not really in our power. We have to depend on Krishna to control the situation for us. So, ultimately, who controls the false ego of myself and the living entity on Sankirtan is ultimately Krishna. で、もちろん自分の自己をコントロールする、自分の偽の自我をコントロールする究極的な力というのはクリシュナにあります。で、クリシュナが究極的なその状況、すべての状況や自分の自我をコントロールする支配者であります。So imagine the amazing opportunity for the Sankirtan devotee that from person to person, he can practice his own purity or are looking for, the search for purity. And he can practice his potency to transform the perception of the living entity in front of you, to convince him to cooperate with this opportunity to take a book, give a donation, and have a chance to transform his or her life for spiritual direction. で、なので、これはもう驚くべきことです。すべてのサンキルタンディボーティにとって、外に出て行って、で、個人から個人へと、その話、をして、渡り合うことによって自分の純粋さが磨かれていきます。で、その自分の純粋な可能性というのを、引き出して、またさらに、その相手に、相手の協力を得ることによって、その人の人生もまたスピリチュアルな方向性に向けると、そのような力がそのサンキルタンにはあるからです。And then by repeating this effort, by going from one person to a person and going through the slow days when we don't have much potency, and going through more ecstatic days when the living entities are cooperating, we gradually become more selfless and we forget about ourselves and we more thinking about the ecstasy and the presence of Krishna and the beauty of the moment of distributing books. で、その、このことを繰り返すことによって、次の人から次の人へと繰り返すことによって、そして、それで、その相手の人が、協力してくれると。その本を渡すっていうことに、協力してくれる。そのようなところを見ることによって、ディボーティはだんだんと、セルフレス、つまり、その自己中心的な気持ちというのが減っていって、そして、クリシュナの存在を感じて、そして、その状況の美しさを見るようになります。And especially take up the mood of Chaitanya Mahaprabhu, who magnanimously distribute the love of God, the love of Krishna, without no discrimination to everyone. The Audarya Bhakti, the explosion, the outflow of spirit of the Audarya devotees to give the mercy to every single living entity, that is even much more powerful and more faster way of such purification, to take the footsteps, follow the footsteps of Lord Chaitanya Mahaprabhu. そして、特にそのチャイタニャ・マハープラブが本当に寛大な心、つまりアウダリア・バクティによって、すべての人にクリシュナの慈悲を配った、与え続けた。そのような力強い、とても純粋なムードを私たちは感じて実践することができます。And that's the beautiful thing about Sankirtan, that when you do this every day, and when the Sankirtan devotees, they meet together and they create a family and spirit in their service, then it creates a really amazing atmosphere in the temple, and amazing atmosphere in their lives also. It's the most exciting thing. And usually when there's a lot of book distribution done and a lot of preaching done, then
the atmosphere in the temples are usually really wonderful and very attractive. それがサンキルタンディボーティの魅力で、サンキルタンディボーティたちは集まって、それでお寺に帰ってきて、いろいろな、その雰囲気、驚くべき、素晴らしい、雰囲気を作り出すことができます。というのが、その、クリシュナについて、たくさんプリーチングがなされて、たくさん本が配られている。そのこと自体がとても素晴らしい雰囲気を作り出すからです。sorry, I have to go. チャイタニャマンガラマタジ、すいませんがお願いします。Thank you for your translation. ありがとうございます。プラブ、so nice class. Hare Krishna, thank you. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna Chaitanya Mangala Mataji, thank you. Thank you for your translation. Hare Krishna. Not So, so long, please. excuse me? Not so long, please. Yeah. We will stop exactly 7:30. Hey. So, in order for us to really qualify ourselves to follow the footsteps of someone like Mother Yasoda, who lives in pure ecstasy to please her child, Krishna, we have to really work hard for it ourselves in our devotional services. で、私たちの献身奉仕をするときには、子供への本当に愛情を持って一生懸命にその奉仕をしていた。そのような母や兄弟のような、そのような人たちの足跡をたどるべきです。そしてそれが私たちに求められる資格であります。And the qualification is really to take a closer look about our association. そしてその資格っていうのは私たちがお互いにやるその交際の中で本当によくそれを見ていく。それが資格となります。The association with devotees and hearing and chanting together with the devotees is 90% of progress in spiritual life. That is a statement of Srila Prabhupada. そしてシュレプラブパーダがおっしゃってくださいましたけれども、私たち献身者が一緒になってチャンティングをして、そして、それを聞くこと、それによって私たちが 90% その浄化されるとおっしゃいました。So the challenge which is presented to a Sankirtan devotee on the street to self-purification when he's trying to convince a living entity to take a book and to cooperate with this opportunity for spiritual life. そしてその私たちはサンキルタンに出て行ってそのチャレンジするわけなんですけれども、そのことをやりながら他の生命体に対して呼びかけて、そして協力し合うというようなことを呼びかける。それによってまた私たちも浄化されます。The same challenge is presented between the devotees in a temple. Same, because we all have to a certain extent false ego. We need to pay attention to if there's a conflict, if there is any kind of feeling of unevenness in the association, we have to really make sure that we clear it for ourselves. So our progress is not clouded by uncertainty and by some conflict in the association with other devotees. そして、私たちそのテンプルの中でも外に行ってサンキルタンをするようなのと同じような同じようなことをしなければいけなくて、でまた私たちはこの物質世界の中にいますから、そのリスナーエゴというものもありますし、またその同じようによくそのみんなを見ているときには、争いもありますが、その中には私たちが何か自分たちが全部等しくない、不平等であるというような気持ちがあるために、そのような思いが出てきます。As long we have the material body, we are fallible soldiers. We all can, if the situation becomes unfortunate for us, we all can become affected by the influence of material energy. そして私たちは物質的なエネルギーによって支配されているわけですから、それはとても不幸じゃなくて、
不公平じゃない不運であるというふうに、私たちは思って、でまたその私たちがその強い体を持っているということは、本当にその物質的なことを乗り越えるためにも大事なことであると言えます。In order for us to really become qualified to be a personal devotee of the Lord, to qualify ourselves to reach the ultimate goal of Goloka Vrindavan, we need to try to create Vrindavan in our own life, in our temple, in association with the other devotees. そして私たちにその資格が与えられるということにおいては、私たちディボティたちのこの交際の中で本当にブリンダーバンのその雰囲気でもって交際をする、そのことによってもっと主に近づいていくというその資格が与えられます。Mother Yasoda, she forgets about everything. She forgets about herself. She forgets about who Krishna is, and she becomes only absorbed in that emotion to love Krishna. 母ヤショーダはその全てを忘れました。自分のことも、クリシュナがどなたであるかということも忘れて、ただ彼女はクリシュナへの愛に没頭しただけでした。Love, in constant bhav, constant loving emotion, outburst of love for her son. そして、彼女が持っていたのは本当にその溢れ出るクリシュナへの愛、自分の息子への愛情でした。And for us, in order for us to have a chance to cultivate these emotions, to love Krishna, to feel ecstatic in kirtans, to feel ecstatic in association with the devotees, we really need to make sure that the association in front of us is all cleared and that we work together for self-purification. そして私たちはまたそのハイヤショーダが持っているようなその同じ愛情というものをキルタンをしながらチャンティングをしながら私たちはそれを一緒にその味わうという機会を与えられていますので、その交際をしながらそのことがもっとはっきりとしてくると思います。Krishna is the supreme conductor. He is the supreme director of all the perfect chemistries. And he created perfect situation for us to make spiritual advancement. そしてクリシュナは私たちが簡単に精神的な発達をするために、クリシュナはそのすべてのものの指揮者あるいは指導をしてくださる方になっておられます。So we have to embrace the bad, the good, and also the bad. Embrace everything which is given to us in this opportunity to get purified, and take up the challenge and difficulty with humility and with meekness. Take up this chanting and hearing about Krishna, and especially doing service, active service for Krishna, together with the devotees. そして私たちはその、私たちのためにならないようなことはその捨て去るようにして、そして浄化のために私たちはただその一緒になって、聞いたりして、でただただもう本当に奉仕をすると、そのことに集中してください。So I would like to stop right here. If there's any comments and any the realizations, then you know. ここで何かその、コメントとかあなたが分かったようないろんなこと、それがあったら教えてください。Thank you, Radhika Prabhu. Oh, thank you. Nice, thank you, Tankras. Yeah, So- yes. So, Radhika Prabhu said, 日本語、恐れによって一番最初のね、訳のところで訳かな。彼の話で、恐れによって輝く、惑星が輝くし、恐れによって風が吹いて、恐れによって太陽が輝くという、そういうクリシュナの力が強調されたんだけど、でも、ヤショダはそのクリシュナの計らいで、そういうものでなくて、親密な関係を個人的に持てたということはすごく驚くべきことだということだと
感じました。Nitai Prabhu felt that you first said that by the fear, the slow, not slow か、あれは惑星だから、惑星って何だったっけBy planets illuminate and Sun. wind blows and sun shines. But Yashoda forgot everything, and Yashoda only got the very sincere relationship, personal relationship with Krishna. That was very astonishing to him, he said. Yes, and because the only thing which controls Krishna is pure devotion, the love. That controls Krishna. Srimati Radharani controls Krishna because she's got this unexplainable, most magnificent devotion for the Lord. She is the leader, and she is the example of all the ideals of pure devotion. And Krishna is completely controlled by that. で、そうですって。そしてまたクリシュナはただ純粋な愛によってしかクリシュナをコントロールすることはできない。で、シリマティ・ラダラニは本当にもう説明できないようなクリシュナへの愛を持っていて、で、それによってシリマティ・ラダラニはクリシュナを支配することができたと言われています。Thank you. はい、ありがとうございます。I'm interested. You said Sankirtan time is if we nice experience with 協力ってなんていうんですかね。コーパレート？コーポレート。コーパレート。Yeah, if we try to give books and people cooperate, that's why sometimes they bought the books. Sometimes they're not interesting, but sometimes, many times interesting you. And you are very fired up. So that's why cooperate. Because of Krishna in your heart, Nitaiji, Krishna in your heart attracts the, this is how much we can allow Krishna to inspire, attract the living entity. Every day it's different level of that ability, right? We can practice that ability. Is it clear what I'm saying? はい、心の中にクリシュナがいるから、そのクリシュナが魅了するっていうのかな。そして私たちに力を与えるっていうか、励ますようなその力を与えてくれるから、なんか心の中で、ラディカさんはそういうことを説明して、心の中でというふうに説明してくださっています。Yes. And really interesting, ごめんね、もう一個だけ。If we ready to book distribution, nice chanting and everything, pakka, but we cannot decide that everything nicely books going on. We don't know. Krishna is controller. We are not controller, right? Yes, exactly. So that interesting is important is our consciousness, good or bad, still we more intimate Krishna consciousness. That's the most important. Our consciousness to Krishna. 準備してチャンティングがうまくやってすべてパッカーでうまくいったと、今日はきっとサンキューといいだろうというふうに思っても、支配者は私たちじゃないので、それが結果がいいとは限らないと。いい時多いですけど、それはそうだということは決まってない。ね、僕の理解は、そういういい悪いに関係、いい悪いはあるけど、悪くても配れなくても思い出し続ける、それが大事で、それが定めによって培われるという、そういう気づきです。Thank you.
Oh, thank you, Netaji, for this kind of beautiful realization. I want to just say one thing, which is interesting. Without being personal, we cannot distribute books, we cannot preach, and it's very difficult to even have a relationship with the devotees themselves without being personal. 自分個人的であるということがなければプリーチングもできないし、またその本配りっていうこともできないし、ディボーティーたちとの交際もできませんよと。And I think that that's the challenge for us in a temple, in relationship with the devotees and in our Sankirtan, when we go out, that we can practice every day to be more personal, to try to understand who people are, who they are. Every single person that I meet on the street, see who he is, take interest in that person, even in that little moment of 3 or 4 minutes. That can be really interesting moment when Krishna allows us to have that kind of enter the life of another person. で、そして私たちがやっぱり個人的である、パーソナルであるということができなければ、ディボーティーズの交際も相手がどういう人であるかっていうのはわからない。で、また通りに出て行っても、自分が本当にパーソナル的、人であるっていう、それを見なければ、ほんのちょっと3、4分とか4、5分でもいいですけど、通りの人とちょっと会っても、自分というもの、そして相手がどういう人であるかって、それが分からなければ、そういう素晴らしい瞬間というものは生まれないし、クリシュナはそういう自分が本当にどういうものかっていうのをお互いに分かり合うことによって、クリシュナが相手の人にも私たちにも本来の自分というものを生じさせてくれると。Exactly. And I think also, that all these challenges, these pains and difficulties and troubles, which are manifested between the devotees in a temple or between us and the people on the street, all that is for us just more opportunity to get closer to where Mother Yasoda is, with her devotion, and where the pure devotees of Vrindavan are, with their pure devotion to Krishna. でそれは私たちが感じる苦悩とか難しさとかいろいろみんながそう言ってるような思いっていうものにチャレンジすることによって、そしてまたディボーティー同士のこともテンプルの中でのそのようなこともありますし、通りに行って人々とそのように交わる機会っていうものを通して、私たちは母やショーダとかブリンダーバナの人たちのような純粋な人たちに近づく機会がそのことによって与えられます。Okay, so is there anybody else? はい、ありがとうございます。I want to also have comment. Thank you very much for wonderful class. And today I got very much encouraged by your class, and I feel like yes, exactly which you are feeling is the same I was experiencing. Like sometimes I feel so wonderful to feel the mood of the Sri Chaitanya Mahaprabhu who are distributing mercy of Krishna for everybody, and that kind of connection sometimes I feel. And mostly I feel like I'm afraid of fighting with the Maya. I am feeling like I am body. Sometimes I feel like I'm afraid to go and talk to the people. And but I'm very much encouraged by your words. Even Namina Prabhu and you yourself also feel sometimes fear and struggle for go out. So that is very much encouragement. And one more thing is I was feeling for going out every day means sometimes, mostly I feel I don't have confidence at all, and even my chanting was no good. My sadhana not so good.
half something I did in the train or something, and I have to go on the duty. Then full of material consciousness I was in. But that day also sometimes Krishna give mercy, and by Gurudev's mercy, by the Srila Prabhupada's mercy, I can distribute. And that day I feel like book distribution is all transcendental. By that action itself is purifying myself very quickly. So even before I was in the today I couldn't do that good sadhana, but still try is very important. I was thinking because minimize my potency is not so good. That time I feel. Thank you very much. Hare Krishna. Oh, that's beautiful. I just wanted to add to that sometimes the most difficult days, which means for us are so much struggle, those are the days we making the most spiritual progress. Sound is distracted. Can you say again? The days which are the most difficult days when we struggle with everything, with chanting and with getting connected to people on the street, and we have a lot of rejections. Those days are sometimes the most purifying days for us. Yeah. で、その私がコメントで、お伝えしたのは、すごい今日のクラス、励みになりましたっていうのと、で、涙になるたプラブとか、ラディカプラブでさえ、出かけていくときに恐れを感じるって、それは前と戦うからっていう、さらされるからっていうところも励みになったし、彼らもそういうのを感じないと思ってたので、で、また、私が思ったのは、そのチャンティングがいい日、だけじゃなくて、悪い日も、グルとプラッパだとチャイタニアの慈悲で、配れるっていうのはよく体験するので、だからやっぱり自分を過小評価しすぎてはいけないというか、その過小評価するんじゃなくて、とにかく、やっぱり、いい日も悪い日も配りに行くっていうのが、大事かなと私は思いましたっていうことを伝えて、それで、それに付け加えて、ラディカプラブがおっしゃったのは、例えば、ものすごい悪い日、何もできなくて、で、道端でなんか無視されたり、もういっぱいそういう拒否されたりすることが続いて、辛いっていう時で配れないっていうことがあったとしたら、その時は一番、浄化をされている、そういう日です。そういう時です。っていうのを付け加えたかったです。Yeah, thank you very much for these wonderful, beautiful comments from Nitai Prabhu and Ananda Murti Mataji. And I feel also inspired by that, by hearing from you, your inspiration and your devotional service, your seva. We need each other because the devotees, the only thing we have actually which is valuable in this world is the association of devotees. That's the truth. No matter how it comes, sometimes it comes bitter, sometimes very sweet. We have to take all of it and get purified and become qualified. はい、アナンダモリッティさんと、それからニタイさんのコメントありがとうございました。そしてまた、私は本当に言いたいということは、ディボーテたちの交際っていうのは本当に価値があって、価値があるということを私は申し上げたいと思います。So it's becoming. Yeah, it's late already. Yes, so yeah. Let's stop right here. Thank you so much. Thank you for the opportunity, and it was a very wonderful experience. And I feel also connected to devotees by hearing your voices. And I hope to see everybody soon. はい、皆さんとこうやって機会をいただきましてありがとうございます。そしてまた皆さんにお会いできるということを、楽しみにしています。ありがとうございました。Thank you. You have a nice bird, right? You know, I have the story is that she fall down from a nest from a very high place, and her parents couldn't help them. So I took her, thinking that I will find some organization to take care of this bird, but I end up just feeding the bird myself for 6 weeks.
And so I will release her sometime soon to her, to the some place where she has the same birds. But it's a very amazing experience actually to take care of bird. はい。まあ、この鳥はですね、なんか、巣から落っこちたかなんかして、で、まあね、お母さんから離れたかなんかして、私、ラテタカさんが一生懸命に今世話してあげてるけど、6週間になるけど、もうちょっとしたら、彼女でいいのかな、彼か。その鳥は自分のところからまあ離れていくんじゃないかなっていうことで。She's got a blue feathers like Krishna's. Blue feather? Yes. Oh, what's the name of this bird? It's called the azure winged magpie. They call it. Azure winged magpie? Yes. It's very common bird in Japan, actually. 日本ではとても普通の鳥だそうですけど、どなたかご存知ですかね。She's a baby. She's a month and こ a れ half で old. 子供だって。But when she grows up, she's really white with black hair and with blue wings, very long tail. とってもなんか尻尾が長くなって、こう白くなっていってって日本で。そう。OK。Anyway. I'm sorry about it. It's going to be next month, and I'm going to be class. She's going to be already free, I hope. Oh. When I have chance, I want to see her. Okay. It's really amazing because you can also think, I was doing a lot of chanting because I had COVID, so I couldn't go out. So I was just chanting. This bird was really amazing how you can start thinking that everybody really has Krishna in heart, It was a very wonderful experience to be alone. I mean, there was kind of gift from Krishna. It was much easier for me to be sick with this bird than if I would be alone, COVID になった時に一人ぼっちだったんだけれども、どういうわけか多分クリシュナが送ってくださったんでしょうね。この鳥と一緒にいることによってチャンティングしたりなんかする時にとてもいい気分になったので、この鳥を見ながら全ての生命体の中にクリシュナがいらっしゃるということも分かりましたということです。Thank you very much, Prabhu. Thank you for your mercy and for your encouragement. Thank you. ありがとうございました。皆さんのお慈悲とそして励ましに感謝いたします。ハレークリシュナ。ハレクリシュナ。Thank you. ハレボー。ハレクリシュナ。ハレボー。Thank you, Radhika. ハレクリシュナ。Thank you, Maraji. Thank you.